Къеджакӏэрэ. Абу Аббас Абдуллах бин Аббас ибн Абдул Муталиб, رضي الله عنهما, сообщил, что посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, передававший слова своего Всеблагого и Всевышнего Господа, сказал: «Поистине Аллах записал добрые и дурные дела, после чего разрешил это. Затем, кто решит совершить доброе дело, но не совершит его, Аллах Всеблагой и Всевышний запишет у себя совершение целого доброго дела. Если человек решит совершить доброе дело и совершит его, Аллах запишет за ним у себя совершение от 10 до 700 и многим более добрых дел. Если человек решит совершить дурное дело, но не совершит его, Аллах Всевышний запишет за ним у себя совершение целого доброго дела. А затем, кто решит совершить дурное дело и совершит его, Аллах запишет одно дурное дело. Аль-Бухари. Къыбгурыӏуа? А? Мы хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Ибн Аббас, رضي الله عنهما жеӏэ. Ара? Тӏэщӏ жиӏэ. Тӏу мэхъури, ара? Тӏу мэхъури, тӏуми Аллахь арэзы къахуэхъу жеӏэ. Мыр бегъымбарым عليه الصلاة والسلام и адэкъуэшым и къуэ, и щӏалэра. Хьэдисыр бегъымбарым صلى الله عليه وسلم езым и псалъэ дыдэ мыхъуу Аллахь Тэхьэлам къыбгъэдэкӏауэ ауэдэу къызэриӏуэтэж. Ара? Ауэ Къурӏэным щыщкъым мыр. Мыбы зэреджэр хьэдис къудси жыхуиӏэра. Лӏо жиӏэр? Аллаху Тэхьэлам псапэхэри гуэныхьхэри итхащ. Дауэдэу зэритха? Зэритхар Аллаухь аль-Махфуз жыхуиӏэм иритха. Хэт сыт хуэдэ псапэ къихьынуми, хэт сыт хуэдэ гуэныхь къихьынуми. Ар зы. Итӏанэ цӏыхум щилэжьым и дей, мис иджысту щилэжьым и дей, абдей щрегъэтх. Мис ари абы щыщщ а тхыным. Яни цӏыхур иджыри къимыгъэщӏ ипэкӏэ, дунейм къытемыхьэ ипэкӏэ тхауэ щытт псапэри, гуэныхьри, дауэдэ псапэ къихьыну, дауэдиз гуэныхь къихьыну щытыжми. Ауэ абы и мызакъуэу иджыри зэ ирегъэтхыж. Щӏригъэтхыжым и щхьэусыгъуэхэм щыщу жаӏэ цӏыхум къемэт махуэм щхьэусыгъуэ гуэр зыхуимыщӏыжын щхьэкӏэ жаӏэ. Сэ япэм тхамкӏэ жэуап зыбогъэхьыж жиӏэу. Тэмэм? Итӏанэ зэратх щӏыкӏэр зэпкърех. Цӏыхум псапэ къихьыну мурад ищӏрэ иужькӏэ ар имылэжьыжамэ, Аллаху Тэхьэлам ар псапэу хуетх жерикӏи, псапэ илэжьам хуэдэу хуетх. Псалъэм и хьэтыркӏэ андез къищта Къурӏэн къеджэн мурад иӏэу е нэмэз ищӏын мурад иӏэу, ауэ иужькӏэ ищӏыжакъым щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ, е ӏэщӏэхужа. Е сэдэкъэ итыну мурад ищӏа, иужькӏэ ӏэщӏэхужа е итыжа. Ауэдэ цӏыхум ар ищӏа хуэдэу псапэ хуатх. Кӏуа зыщӏэпам хуэдэ хъунукъым, ара? Зыщӏэпамрэ зымыщӏу нет къудей зиӏамрэ зэхуэдэкъым, ауэ абыи псапэ хуатх. Лӏо щӏыхуатхыр имылэжьауэ зыри. А? Хуит Аллахь Тэхьэлам хуитхыну. А? Хуейщ Аллахь Тэхьэлэр. А? Фӏэфӏщ ауэдэ и гущӏэгъур ин. Жумартщи, хуетх. А хуитхрэ щӏыжыпӏын щыӏэ. Тэмэм? Ар ара? Адэкӏэ, илэжьыпауэ щыщтмэ, дауикӏи зэрыхуатхым шэч хэлъ, ауэ хуатхыр, а, дауэдиз? Пщӏыкӏэ гъэбэгъуауэ хуатх, абы фӏэкӏыжу, а, щиблым нэс, уеблэмэ нэхъыбэжи хуатхынкӏэ хъун. Ауэдэ зэрыщхьэщыкӏым и щхьэусыгъуэр сыт? Мис а нетӏэ жыпӏара? Сыт? Цӏыхум и къабзагъэрэ ар а диным къызэрыкӏуэм хуэдэу зэригъэзащӏэра? Диным къызэрыкӏуэ дыдэм хуэдэу, Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу, бегъымбарыр алейхи салату уассалам зэрыхуейм хуэдэу игъэзэщӏамэ, абы ищӏыӏужкӏэ гу къабзэкӏэ, псэ къабзэкӏэ ищӏамэ, мис абы теухуауэ зэрыбагъуэр. А? Ар нэхъ нэхъыбэу зи гум илъыр мис абыхэм лъэӏэсыну, нэхъ мащӏэр нэхъ мащӏэу. Ар псапэм теухуауэ, гуэныхьым теухуауэ къапщтэу щытмэ, мурад ищӏа гуэныхь къихьыну. Ауэ иужькӏэ илэжьыжа, лӏо щӏимылэжьыжа. Ар нэгъуэщӏ хьэдисым къыхощ, Алыхьым щышынэри къигъэнэжа. Алыхьым фӏэлӏыкӏри къигъэнэжа, ауэдэм псапэ къихьам хуэдэу хуатх. Абы щытмэ, абы нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ укъеплъу щытмэ, псапэ къихьыну мурад ищӏа хуэдэ, ара? Ауэдэ ниет ита хуэдэ. Ара? Мо ипэ итым ещхь мэхъу. Ауэ илэжьыпауэ щытмэ, дауэдиз хуатхыр. А? Закъуэ хуатхыр. Ягъэбагъуэкъым. Ягъэбагъуэкъым гуэныхьыр. Ар езы Къурӏэнми къыхощ. Ауэ а цӏыхум и гум къэкӏхэм теухуауэ псори зэхуэдэкъым тӏэ. Мис ар модэрэ зэхэдзын хуейщ, жери Ибн Аллан рахьимахуллах абы и цӏэр къыхэщауэ щыта япэми, абы икӏи зэпкърихыжауэ щытщ а Рияд ас-Салихьин тхылъым. Абы жеӏэ цӏыхум и гум къэкӏхэр мис модэу зэтетщ, жери икӏи. Япэр нэхъ цӏыкӏу дыдэр аль-хаджис зыхужаӏэра. Аль-хаджисыр цӏыхур зырикӏи къару хуимыӏэу, пэмылъэщыхэну, езыр-езыру къытекӏуэу и щхьэм къилъадэ гуэр. И щхьэм къиуа, и щхьэм къиуа гуэр. Ар зы. Етӏуанэм зэреджэр аль-хатир. Хатир къэзыжыхьу итра щхьэм. Гум щхьэм итщ, къежыхьри, гупсысэ гуэр. Ани зыгуэрым темыщӏыхьауэ. Ещанэр хьэдисун нэфс, псэм и псалъэ. А? Жыхуиӏэра? Ари мырауэ сытми къижыхь къудей мыхъуу, сщӏэн, сымыщӏэн, злэжьын, сымылэжьын жиӏэу, мис ауэдэу щытщ и цӏыху. Абы къыкӏэлъыкӏуэр аль-хьэм, аль-хьэмыр ищӏэным нэхъ тригъакӏуэу. Мис мы хьэдисым къыхэщыр хьэм. Ищӏэным нэхъ тригъакӏуэу, абыкӏэ нэхъ ебу. Ар гуэныхь ирехъу, ар псапэ ирехъу. Етхуанэр аль-азм, ар трищӏыхьыпауэ, шэч лъэпкъ къытримыхьэжу сщӏэпэнщ жиӏэу, мис ауэдэу щытыныра. Мис ауэдэу тхууэ зэхэдзауэ пщӏэн хуей цӏыхум и гум къэкӏ. Ар умыщӏу щытмэ, пщӏэнукъым псапэ къыздэкӏуэри, гуэныхь къыздэкӏуэри. Япэрейр а и щхьэ къеуа, и гум къеуа жыхуиӏэр, е ауэ къижыхьу ит жыхуиӏэр, е цӏыхур езыр зэпсэлъэжу, и щхьэ хуэпсэлъэжу щытыр, сщӏэн, сымыщӏэн жыхуиӏэр. Сэ и щым теухуауэ цӏыхум псапи гуэныхьи иӏэкъым. А? Япэреитӏыр абы цӏыхум зыри хуещӏэнукъым. Езыр-езыру къолъадэ, йожыж. Аращи, абыкӏэ Аллахь Тэхьэлам уэ жэуап уигъэхьынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Абы и щапхъэр, мис а Аллаху Тэхьэлам теухуауэ цӏыхум зыгуэр игу къэкӏын. Абы и щыӏэныгъэм теухуауэ. Мис ар абы зыри къелаӏым жаӏэ. Мыбдэмэ сахьабэ дыдэхэм пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам хуэтхьэусыхауэ щыта, дигухэм зыгуэр къокӏри, уафэм дыкърадзыхыу дызэгуэудым нэхъ къэтщтэнщ ар жытӏэ нэхърэ жари. Мис ар ауэдэ зыгуэрурэ абы зыри къикӏкъым, абы зыри тепщӏыхь хъунукъым, абы ущӏигъэгужьеини щыӏэкъым. Ауэдэу дунейм сехыжмэ, ауэдэу сылӏэжмэ жыпӏэу абы ущӏегупсысини щыӏэкъым. Ар уз зыхуэзыщӏыж цӏыху щыӏэ. Мис абы мыхьэнэ имыӏэр ирет, ар мыхьэнэ зимыӏэм. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр а цӏыхур зэпсалъэжу щытырази, абы и теухуауэ хьэдис къокӏуэ. Сэ си умэтым Аллаху Тэхьэлам къахуигъэгъуа а и гум епсэлъэжу, и щхьэм епсэлъэжу щыт ӏуэхугъуэр жерикӏ. Кӏуэ, ар къимыпсэлъмэ, яни гуэныхь зыхэлъыр къимыпсэлъмэ, е имылэжьмэ жерикӏ. Итӏанэ абы и ӏуэхур щхьэхуэу. Тэмэм? Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр аль-хьэм жыхуэтӏэращи, аль-хьэм и ӏуэхур зэпкъриха хьэдис. Аль-азм жыхуэтӏэращи, аль-азм теухуауэ ар тещӏыхьыпауэ шэч лъэпкъ къимыхьыжу жыту сщӏэнщ жиӏэу пэрыувауэ щытра иджыри имыщӏауэ. Ар икӏи а хьэмым хуэдэ псапэм теухуауэ, гуэныхьми теухуауэ, мис а яситӏыр кърахыу зэпэщӏэувэжа жыхуиӏэ хьэдисым зи гугъу ищӏыр ара, абыкӏэ жэуап ихьыжыну цӏыху. Тэмэм? Къывгурыӏуа зыгуэр?